Mr. Ambassador, could you tell us a bit about your missions to this official visit to Thailand? Yes, thank you. And first of all, let me just say thank you for having me on. Very grateful to have the opportunity to have this interview. I was excited to come to Bangkok for a few reasons. As you know, I'm the U.S. ambassador to ASEAN, and I'm based out of Jakarta. In terms of doing my job, I think it's critical to travel around ASEAN member states and really get a firsthand perspective on how they view how the people and the governments view a whole range of critical issues. And so I was excited to come to Bangkok, and really, if I was to sum up what my mission was, it was to listen, learn, and exchange views with a longtime friend and partner. Okay. Is it your first time in Bangkok? It's my first time spending significant time in Bangkok. Welcome to Bangkok, Mr. Ambassador. In November 2022, President Biden at the U.S.-ASEAN Summit in Phnom Penh elevated U.S.-ASEAN relations to a comprehensive strategic partnership. So what are U.S. mission to ASEAN's goals for this 2023? Thank you. We were very excited and very grateful to be named a comprehensive strategic partnership of ASEAN. We think it was a great illustration of the trajectory of the relationship, which has decades of very proud and productive history. And looking at the comprehensive strategic partnership, we think it's a great opportunity to deepen our engagement with ASEAN across a whole set of issues, ranging from health security to the environment to figuring out ways to grow our shared prosperity. And so in terms of our goals for this year, it's to make sure that do our part to make sure that it's a successful year for ASEAN, that it's a successful year for Indonesia as the chair, and to look for new opportunities to deepen our work across the whole range of critical issues where we have deep shared interests with ASEAN and ASEAN member states. Okay, and regarding to U.S. assistance in Southeast Asia, of which the U.S. said it has provided over $860 million in assistance, could you please elaborate those major projects or assistance in Thailand? Thank you for asking me about the $860 million in assistance that the state and USAID have provided to our ASEAN partners in 2022. I think, the truth is, when you look at the whole range of activities we've done, it'd be hard to answer in a very succinct way. But let me just say a couple things that I think are worth noting. First, even before we get to the assistance, itself, I think it's important to note the really robust and healthy and strong relationships that we have in the private sector, when you look at Thai and U.S. businesses. As I understand it, U.S. majority companies in Thailand support approximately 200,000 Thai jobs. I think the United States, you look at the Thai economy, the United States is Thailand's top export market, with Thai exports to the U.S. reaching $47 billion in 2021. So even before we get to assistance, I think there's a thriving private sector and business relationship that is worth highlighting. Now, in terms of assistance, that assistance has run the full range of issues from the CDC, which has worked side by side with the Thai Ministry of Health, the U.S. Trade and Development Agency, which has looked at ways in which we can help with vehicle electrification, U.S. Army Corps of Engineers, which is helping to look at how we can help Bangkok adapt to a world of heightened flood risks. There's really a whole set of topics. Would probably take us an hour to cover, so I'll just name a couple there. Any projects in the areas of supporting women entrepreneurs, sustainable infrastructure, and digital economy and trade? So all of those are areas of key interest of the U.S. as it relates to working with ASEAN, as it relates to working with Thailand. I'm sure that we have significant engagement across those fronts. I don't have specific programs on those issues in front of me, the specific facts and figures, but you named some topics that are of vital importance to all of us and areas where we look to engage even more. Okay. So, let's come to Thailand's bordering issues. Myanmar is still on the rough way and a challenge for ASEAN members as well. What is the U.S. goal for this year on Myanmar issues, and how the U.S. would be working together with Thailand on this issue? Thank you for the question. And first, let me just say,
the situation in Myanmar is heartbreaking. And I think the U.S. Position has been clear since the onset of the coup. We've condemned the military's actions, and I'll answer. It's a very you asked a question that has many different dimensions. What I'll do is answer sort of the ASEAN component of it, which is to say, or the U.S. ASEAN component of it, which is to say we strongly support the implementation of the 5-point consensus. And when we look to 2023, we want to support Indonesia as chair, work with Indonesia as chair, and work with ASEAN member states, including Thailand, on how to implement the 5-point consensus and find ways to impact this really heartbreaking situation. Well, come back to Thailand. Well, this is your first time to Thailand and Bangkok, right? So, from your experience as a visitor, what is your impression about Thailand? It has been a fantastic visit to Thailand. I cannot wait for the next opportunity to come back. The visit was productive. The meetings were productive. I had a great opportunity to spend some time with young Thai leaders across a range of industries that was inspiring. I know that the Thai people are famous throughout the world for their hospitality, and I felt that very, very deeply in my very brief visit here. And so I hope to come back. And I'll say, I cannot wait to come back for the food as well. I think I've had some of the best meals that I've had since I've been in Southeast Asia in Thailand. So from top to bottom, the hospitality, the substance of the trip, the inspiration of some of the engagements I was able to have, and the food, I can't wait to come back. Thank you so much. So what have you been? Where have you been, and what have you tried? You talk about Thai food. Is there any favorite dishes for you? So you're gonna have to. I'll tell you a couple that I really like quite a bit. I like som tum. Oh, okay. I think it's so refreshing. It's so delicious. Yeah. And I like khao soi quite a bit as well. Oh, khao soi. Okay. Yeah. Okay. And where have you been so far in Thailand? Unfortunately, in this trip, I had a great time, but only in Bangkok. I haven't had the opportunity to see more of the country, and I hope next time I'm in Thailand, I'm able to see more of the country. But my time in Bangkok has been incredible. Okay. I'm sure that you'll come back to Bangkok, Thailand, and Bangkok again. So, the last question: what do you see as strengths and opportunities for Thailand and also ASEAN? So look, I think one of the things that is most exciting about ASEAN and ASEAN member states is how dynamic and vibrant this region is. When you look at the young population across the region, certainly true in Thailand, and it's something that you see really across Southeast Asia. And I think every time I have the opportunity to spend time with young leaders, like I was able to spend some time with young Thai leaders, I walk away very, very optimistic about the future for Thailand, and the future that they're going to be able to help create for the broader region and really the world. So there's many strengths across ASEAN, across many different dimensions. The same is true for Thailand. But if you made me identify one that makes me most excited, it's the strength and dynamism of young leaders, economic leaders in health security, leaders in figuring out solutions for the environment. It's really an inspiring group of people. Okay. Thank you so much. It seems like you have a great time in Thailand. So I hope your first trip to Thailand fruitful and impressive so that you can come back to Thailand again. Thank you very much. And I appreciate you having me on. I can't wait to come back to Thailand. Yeah, okay. Thank you so much and hope to talk to you next time. Thank you. Sounds good. Talk to you soon. Take care. สวัสดีครับครับนะฮะผมก็ได้ไปพูดคุยแบบ Exclusive กับคุณโยฮันเนส อับราฮัมเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำอาเซียนนะครับท่านมาเมืองไทยเป็นครั้งแรกนะฮะแล้วก็บอกว่าประทับใจเมืองไทยเป็นอย่างมากคือน้ำเสียงนี่รู้เลยว่าชอบเมืองไทยมากแล้วก็อยากจะมาอีกใช่พอถามว่าชอบอะไรชอบอาหารอย่างที่อาจารย์เห็นได้รายงานเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วคนที่เดินทางมา Southeast Asia บอกว่าอาหารไทยเนี่ยอาจจะดีที่สุดในอาเซียนคุณโยนฮานัสก็บอกเหมือนกันว่าอาจจะ best in Southeast Asia เหมือนกันพอถามว่าชอบกินอะไรส้มต
ำข้าวซอยนะคะไปกินข้าวซอยด้วยนะผมชอบวิธีการอธิบายว่าส้มตำเนี่ยมัน refreshing คือกินแล้วชื่นใจมันสดชื่นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านชอบนะครับทีนี้ก็มาดูตัวคำถามหลักกันบ้างนะครับคือคำถามแรกนะครับก็พูดถึงเรื่องของความสำคัญนะครับที่ทางสหรัฐเนี่ยมีให้ต่ออาเซียนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของย้ำกันอีกทีหนึ่งคือ CSP นะ Comprehensive Strategic Partnership นะซึ่งตรงนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าทางด้านของสหรัฐเองให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็จะมีโครงการนะครับในหลายมิติเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความยั่งยืนเรื่องของการแก้ปัญหาโลกร้อนการแก้ปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรื่องของการเข้าถึงการศึกษานะครับเรื่องของระบบสุขภาพนะครับเรื่องของความมั่นคงเรื่องของสิทธิมนุษยชนต่างๆรวมถึงการให้การเสริมกำลังการเสริมแรงนะครับกับผู้ประกอบการผู้หญิงนะครับที่จะต้องมีเพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้ก็คือสิ่งเป็นตัวอย่างนะครับให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการบอกว่ามีการมอบเงินนะครับในเรื่องของความช่วยเหลือให้กับภูมิภาคของเราเนี่ยมูลค่าสูงถึง$860 ล้านสหรัฐเนี่ยมันไปทางไหนบ้างนะคะพอเขาพูดถึงว่ามันไปทางไหนบ้างเขาก็บอกว่ามันก็ระบุอย่างชัดเจนยากแหละเพราะว่ามันมีเยอะมากนะคะเพราะว่าความช่วยเหลืออย่างที่อาจารย์เจตบอกไปนะคะก็ไปในหลายทิศทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของinfrastructure นะคะการเทรดระหว่างประเทศนะคะแล้วก็เศรษฐกิจดิจิตอลด้วยนะคะแต่คราวนี้เนี่ยอาจารย์เจตก็ได้ถามไปว่าเรื่องของ strength นะความแข็งแกร่งของอาเซียนแล้วก็ประเทศไทยนะคะสิ่งหนึ่งที่เขาสังเกตได้เนี่ยคือเรื่องของ young Thai leaders ผู้นำที่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะเราก็ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเป็นผู้นำด้านธุรกิจเศรษฐกิจนะเรื่องของ health care นะคะสุขภาพต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันมีชีวิตชีวามันมีความเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ไอเดียที่กำเนิดออกมาจากคนไทยเนี่ยถือว่าดีมากเลยเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เขามองว่าเป็น strength ของคนไทยแล้วก็อาเซียนด้วยค่ะมี2คำนะครับที่ท่านพูดถึงประเทศไทยแล้วก็อาเซียนคือคำว่า dynamic แล้วก็ vibrant นะ2คำนี้นี่เอาไปใช้ได้นะครับ dynamic ก็คือมีพลวัตคือไม่หยุดนิ่ง vibrant ก็เช่นเดียวกันก็คือว่ามันไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะครับมันมีการเคลื่อนไหวนะครับซึ่งสองอย่างนี้ท่านก็มองว่าเป็นจุดแข็งมากๆของอาเซียนแล้วก็ประเทศไทยและการที่ท่านเดินทางมาเยือนไทยในครั้งนี้ที่เป็น official visit นะครับนั่นก็เน้นย้ำนะครับถึงความสำคัญของบทบาทของประเทศไทยนะครับและความสำคัญของประเทศไทยในมุมของอาเซียนด้วยทีนี้พอพูดเรื่องนี้นะครับก็มีประเด็นเรื่องของเมียนมาด้วยนะครับใช่ค่ะจริงๆทางด้านของท่านทูตค่ะเขาก็บอกว่าคือจุดยืนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะก็คือประณามสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องของรัฐประหารที่เกิดขึ้นที่ในเมียนมานะคะเป็นสิ่งที่เขาใช้คำว่า heartbreaking ค่ะฟังดูแล้วแบบมันเศร้าใจสลายเหมือนกันนะคะแต่คือทางฝั่งสหรัฐนะคะก็สนับสนุน 5 point consensus นะคะฉันทามติ5ข้อที่อันนี้มีไว้ตั้งนานแล้วตั้งแต่แรกแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จเนี่ยนะครับใช่ค่ะยังไม่สำเร็จแต่ว่าทางสหรัฐก็บอกว่าจะทำงานร่วมกับอาเซียนนะคะแล้วก็จะทำงานให้พยายามให้บรรลุเป้าหมายตรงนี้ให้ได้นะคะนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ท่านได้บอกเอาไว้แล้วก็ท่านประทับใจเมืองไทยมากนะครับมาครั้งนี้ด้วยความที่ภารกิจค่อนข้างแน่นเลยไม่ค่อยได้ไปสักเท่าไหร่ไม่ได้ไปไหนสักเท่าไหร่ไม่เหมือนคุณคัมบาลาแฮร์ริสนะฮะอันนั้นไปอตกนะครับไปเราเห็นว่าเมืองไทยเนี่ยเราต้อนรับผู้นำนะครับของต่างประเทศเนี่ยได้อย่างประทับใจนะครับหวังว่าท่านจะมีโอกาสได้มาอีกแล้วก็อาจจะได้พูดคุยกับท่านอีกในโอกาสถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็น exclusiveทอล์กนะครับกับท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำอาเซียนนะฮะ